rahmatullahi wa barakatuhu. Toi háfez sábe hoódde yá, moloi sábe, Kutub Cáye hoódde, añár huzur, huzur hoódde. Toi íba ekkán hotá hoiyé eddin, in deriyór. Arbi Visionor mazé international de asé giyanani giya accíl diya. Añára goijjílam de íba yó. Toi íba de rakí no fare. Telebicon. Héçe hoóil de íba. Íba hoóil de maiyafuaindóre tuáñra maro kiyólla. Yián ítara moloi sáb ókkole no buzédde hotá hoóidde, yián ar moloi sáb ókkole buzái no dedde, no buzédde, híyanor hotá hoóidde. Ar Kutub Cáre hoóidde añí. One hoiyó de ki? Hóde maiyafuaindóre tuáñra beçire mare, íba mukálifi goijjé. Tuáñra maro kiyólla? Mara kiyá foittó? Hóde bisán zuda goró. Íbar loi bisán zuda goró. Toi bisán zuda goillé keén óibo de híyan honó íbaye no siné. Maiyafua íbaye bisán zuda goró de hín añárar koumor maiyafuainde kiccú no siné, hoóito no fare. Bisán zuda goillé keén de? Yían guná hottó ódde? Añárar decór maiyafuainde no siné. Toi no sinonor fore tar baade íba hoçé zagói, bisán zuda de toi goijjá mottor hórir fúañti gúm zagói. Bínna uçí baforot zagói. Toi baforot gile tar baade asé baforore hoói de hundila, mane de asé añáre de asé bicí zulum gorér. Hone? Beçaiye gorér, taré bucúti añáre zulum gorér. Héen hoó. Híbaye ki zulum goijjé de yían honó íbaye no hoór. Beçare íbaye ki, keén goijjé de yían no hoór. Toi hóde añáre hailla, hóde mariyaré kiccú no gorér. Buijjó né? Toi héen hoói hodún hoói dedde asé. Ar hodúne bisán moloi sábe hoódde ki, Kutub Cáye hoódde ki, bisán zuda goró, no maijjó, maiyafuaindóre mari no fare. Mana, maiyafuaindóre maron. Toi toó no maner. Toó no maner ar keén goró? Íbar telak uggúa do. Toó no maner, toi keén gorá foribó, sári fela foribó diri. Toi iín de asé añárar maiyafuainde siné né no siné? Honíke no siné. Añárar decór maiyafuainde beça de beçir dormiyanor mazé beça, beçittú ki gorá foredde, híyan añárar decór beçiyainde no buzé, no siné. Toi héçe de tará hóri guálar hítara no siné. Hítara toón din thiya beçi ibare de asé, maiyafua bou aní buzí ibare de asé, giyane meéturi gorádde. Zedún ham asé, besi ek sátti aní farer. Héndilla gorí ham goráiye. Ham gorá. Híin de asé maiyafuainde hoói no fare, híin añára Ingrízi maiyafua ibár loi ham gorái. Añárar uore moilé keén óibo de? Híyan honó añárar koume no buzé. Híin zeduggún añárar hórafi niille, bekkún maiyafuaindór íntu niille de. Híyan añárar koume no hoó. Maiyafuainde zane né yían? Hóde íba sári felo. Sári felaiyé. Sári felaiyére hóde areggúa goró. Areggúa goró de híba ettú aró hóraf. Areggúa goró híba yáttu aró hóraf. Areggúa goró híba yáttu aró hóraf. Híbattú yáttu aró anarí. Híba uattú aró anarí. Híba yáttu aró anarí. Bekkún anarí eçé. Maiyafuain uggúa bekkún ziro. Tui eçé hí goríyaré faida asé né? Ar tui itará keéngori baijjiyaré uzu goré. Baijja uzu goré deri amam óle. Toi yían Kutub Cáre hoóidde, tuáñra onorá zeduggún zettór moloi sáb óibo goi, zettór Kutub Cá óibo, zendilla óibo goi. Guijjattú zodi saf no goró de óile, onorá agattú aiyó, agattú aiyóre guzoille tuáñra onó saf gorí no faribá. One añár rictidaror bútore óiyo, aññí fúinni, aññí hoi, añáre hoiyé. Buijjó né? Onoré hoóidde. Onoré hoóidde, onorá tuáñra insaf goró, tuáñr hotá fúnibo bekkúne. Tuáñra maiyafuaindór iskul do, modorasa do, ekkuttú saf ói aiyók. Hóraf no goró. Tar baade Urdu adde Farsi niyalai félo modorasattu. Duniyaiye sini fán, ahérote sini fán, diniyan sini fán goró. Añár zamaire hoóidde, ibá añár zamai. Buijjó né? Toi onorá honekkán añár torfóttu biyadobi óile, hotábattá biyadobi óile, one maf gorí diyó de. Onorá zodi hín no goró, Zeduggún waz goríba gorógoi, zeduggún fonná foráiba forógoi, zendila goríba gorógoi. Zobin zudi thík noóile, gulá yó thík noóibo. Danor sora rahái nuaibó. Zobinot mazé fáñs notáile. Zobinot mazé fáñs notáile, one buzíba hotá iín. Zobinot mazé fáñs notáile, danor sora íba fura en gura sóiyi gorí nuaibó. Zira suwa, zira híndile óibo de. Buijjó né hotá? Dán de ki íba mogor? Mogor zira dán, suwa dán, hín de ki íba de. Yá híndile óigiyoi de yá. Suwa óigiyoi de bekkún. Kiyór zoriya? Koum fuzar zoriya. Añárar manúic zedukkún asé, bekkúne koum fuza goré de. Moloi, mastor zedún asé, bekkúne koum fuza goré. Koum fuza goré de, ítare zodi aññí zodi e hotá hoilé, añáre de asé madrasar sanda no dibo. Ítare hotá iín hoi no faribo. Bout to hoi zaiyum boi, dóille dóille, no dóille nai. En hoódde. Toi ek zagar mazé, añára farar mazé, añára de asé dorhoiccó óiye diriya. Héto mazé. Toi farar mazé de asé, Córafil góror mazé moloi ókkole bekkúne bát hái dibar. Sóol zoraiyé. Háñci sóol zoraiyé, tarare bát hár. Maye no sóoile de. Maye sóoile, maye de asé, honnán hoibo de. Ma zodi Islam ó, maye uán hoibo de. Ei fuain suri goríba saiyó. Ei fuain guli bisiba saiyó. Ei fuain córak háiba saiyó. Ei fuain córak kamot zaiba saiyó. Ei fuain raitte raitte no beraiyó. 8 baze, 10 baze golli golli en hoito. En hoibo. Toi ekkán hotá fúni de, híin añára farar dháke, mura házat. Fara añárar de mazé. Ítar hoiyé de mura házat, Mongnáma buli hoór. Añárar Mongnáma buli hoiyé. Íte fua feçot táite, mane de asé Saudi Arob aigiyói. Fua feçot táite. Íte 10, 12, 15 bosór baade górot giyé. Górot giyé de asé, maa fua de asé hotá hoór, góror mazé fua de juan óiye, boddo óiye. Beçaiye deikké, íte giyé de sur gorí zadde. Beçaiye giyé deikké, deikké beçaiye hoóde ítare ek haçi felaiyum. Héen hoór bóle, ó ma, haçi felaiyum, keén haçi felaiyum, haçi felaiyum bóle hoór. Tar baade no haçe, age hoóde ekkán fusár gorí saum, ki keén de, keén de fusár gorí saum. Toi eçe de asé beçi dhahaiyé, beçi aiccé, aiyére de asé fuare dhahaiyé, fua aiccé. Ó fut, tor baf aiccé bóle hoiyére de asé, ó tui yián to kañdani aiyé. Tor baf aiccé, aiccé, tor duñri, duñri. Héen hoiyére uçánor mazé dol óiye. Toi dol óiye de asé, íba honnúa fusár goijjé de bafe. Hoóde íba añár fua, tuáñr fua no ni íba. Hoóde aññí hoóde dilor mazé aññí dhakkílam de ítare mari felaibálla. Toi héen uggúa hotá. Yián hotá kiyólla hoó goijjé de, maiyafua góror de etolla. Maiyafua zedukkún dekír, goruré dekír, kuñir dekír, faik focu dekír, tar baade zedún sóobi aiyé, ínor hotá hoóidde, sóobi aiyé de ínor hotá hoóidde. Kuñire maáre feçor mazé sóob di giyé goi, íba failté de háttó fore, maáttó fala fore, beça, kuñiror honó hotá nái. Goruye, gorur feçor mazé sóob di giyé goi, sóob íba biyaiyé, maáttú fóola sóola forer, beçar honó hotá nái. Buijjó né hotá? Yá yó de asé, maincóttu fuain ó, fuain ó baade beçar honó hotá nái, maye sóole de. Maye giyan óni Islam cíka de. Maye de asé, mane de fuain fora de maye. Toi añárar culture or mazé maye fora de hotá íba añárattú dilottú niyalai félaiye. Eçé saiddiya, zaliya te dure hare dóre ai, maáre, bafore. Ei, tui hoçé geli? Tor fua córak kattó no ni? Hoçé geli uçá? Hoóde aññí de hoóde no accílam, hoçé geli tui? Hoóde aññí Riyador mazé, hoóde añáre kofil loi giyé de, hoóde ek sáfta mula. Hoóde aññí aijja aiccí diya, ek sáfta baade. Toi, tui murubbi no ni? Tui hoçé geli? Tui murubbi no ni? Góror miccá tui no ni? Tor fuainde keén gorí faribó? Fua hare, hare dhañçer? Bafore. Dóra foredde maáre. Óre tui hoçé geli? Tui górot accíli de no ni? Beça no óre Riyadot giyé goi, ek sáftalla kofile loi giyé goi. Há? Tui hoçé giyós? Fua raite rait bór baáre córab bese, gaza hár, tóma hár, bockar mazé boiyér goi. Tui hoçé geli? Beçai dóra foredde, eçé beçare dórer. Beçai hoóde beçire, beçire fusár gore, beçi hoóde, hoótte no de hotá hín, hone hoódde hín. Maincé lagai diyé de hín. No de hotá, añár fua hoótte eçé giyé. Giyói. Kiyólla? Beçi anaçi de etolla, beçi kessú no siné de etolla, hotá yián hoiyé de fuaré basai félaiye. Fuaré basai félaiye de no, jahannamot diyé de. Toi yar motto moulovi sáb ókkole hoódde, hoóde tuáñra de asé fuaindóre zodi no banao de óile, córakkur banailé, hoóde hácoror din haré dóribo? Fuaye hoóde maaré dóribo, baforé dóribo. Maye hoóde maaré, mane, more hoóde maye hoóde mana no goré. Mui córakka hín mana no, mui no hoi no farim. Mui córakka hín de hín, mane de asé gaza biccón de hín, hoóde more mor maye mana no goré. Mor maaré dóro. Maaré uddá loi zaibo jahannamot. Hone? Fuaye. Toi hín añárar, hínor, hín zodi guiya gaiya, cúço caçar hotá hínot zodi añára no lami de óile, añárar er jonnot fon añárar hai, hai, zani.